Murugulio yasye bwenerete. Unatuate vanity, they have kept time. Na njenda itembale ndire chinsa chabo. Egere unewika sana. Reception. Egere vae webi ewa. Batere wichika kanyole chinsa chuko tenga. Keri nyangine yomogoko. Taliwa. Ono nanchiri tocha komoro bwe nyangi chimatro nichiria timaiti osuna ando bakuga ubuna chincho kento iwana akimoro che nunto iwana na ande matro nisino bakomekiri obimono na ina ubatagete bayu ona ali kusabanga kamuranje bakitotegererane na alia obonyinyali mutete koleta ekiagera ebirogo ntobwate mwanya bantu nabakomu sana kere birogo bitayo bagenda bate abanga iri arte nyangi ngomba manyete barate birogo naende karutu abalete iri birogo naende baenda kutinna para na mirimo yakoba yoko welcome abantu taibaro bagokora iga bana bali muralia bali mutinna sumuramu karuo tigato ba odali aigane kanisa bangine bali muralia karuga abo kamuranje nani gana moja na mokorole nyangi ebona madona ndombali bagoje bakagiranga mata ibiruge bichire na baro baba join gotenabo abadikoni ena mundu usiri abana bali ali tindiko chaka nyangi bandu bali barali sumurangu batararu nyinyi wasichana toka hapo mpate mahali mketi tunataka kuona vile harusi inatembea hapa vizuri wana bali karuo bali babwata abana bali karuo usali mule nyangi y'abanyene abantu boka bakurukurwali bali bagosoa tigabayiche ndeto base nyangi twensi okay matron according no mupangirio ino unandigerereti omogote abanga bon way opener ngochi chali bekange kenanda kilikiabo bakomachiri abekeremo matron sikamuranje ntegerere way opener chake sabali oyo yako ngorenje
Smile. Nabe ebiche uta basanga iwe. Naide nende kuna yeko babulata ngeli ko mainereti. Nawoda pareka nuna kwa lenga senyangi. Kwa botate. Sembu ya kwa. Yes. Igatema naye boka boka. Smile nonye smile ngomolete. Tema. Mwana ligere nuna wale ko maitima bele mwasi. This is one of their best reference as much. I waited for you one. Some good one. I know you salama Thomas. You Paul and leave. I want to back on my chimney. I want to have a fire. You know what tell one. Yes. I saw boy, when I begin with you.
Abambari bajya kugenda mu kato.
ko mijo ko saka kwa mulire ni kwa matengo mwako mtu insembu yeye babu dad kai basta umi negetio wale mya kabisa kwa nimembara uba kurukubo sisemi wa sibugo sisemi
Babo Genyome, they are the ones who take charge. Very important people. Very important people.
bae uli kondo egere batangase nyange kayaniya ebyo egere abana balia abuya kengere ekengere gichake gocha Jana shtuka. Ni Wycliffe ndo anakuwa. fanya mbali tayari na bomoko batiga tole tumunyanyangi. We don't have time to argue and start training now. Kwa mwana yumu muronya nero kubugia kengere alete gende. Matrons wanja muri munyibu. Abana babike kando bamauga ayo mwana yumu mura abugia kengere ndatangasa. Aichaki ngonja ndole. Can that boy come? Wacha huyu msichana. Announcement. Carlo, be ready. Wycliffe is coming. How do you feel? No, it is Carlo. It is Wycliffe to be ready. Carlo ndiye mnaleta. Kwa hivyo mwende hivyo. Tangazo. Wycliffe, Carlo, kuwa tayari. Wycliffe yuaja, unasikiaje? Tunataka Wycliffe awe tayari, sio Carlo. Carlo hako tayari. Carlo si hako tayari. Kwani si ndio mnasindikiza kutoka hapa? You didn't do it well. You have ashamed yourselves in this meeting. Natangu tuhurukani ole gaki. Egente kyonye kyabasinyirikiria abana bali bayichego. Ngocho gani muri nyangi yimukale ko yakoreke noko. Okay. Don't do things like that. We want to order things. Okuraria. Wycliffe kabeange karungo chari. Urure mwabo otigira abaibori. Wanda Wycliffe kabange garwate kabange ko bana mwatenna na muntu ndo polisira waba ready. Announcement. Wycliffe, be ready. Carlo is coming. Yani ulinga muwiri. Tata kiri kutajanze. Wonderful. Agina barakini mumineretyo. Carlo, you can see. Yani koboko buronge. Baba totajaza mwamu. Uri ndibo natocha bibikoro. Tangazo. Wycliffe, kuwa tayari. Carlo yuaja, yu njiani. Wycliffe ale tayari muno. Nakumetinga inki mugo tebanera iwe. Okuraria. Wycliffe tobeange. Carlo chiri mwabo. Wycliffe ango kumaina wa. Kabange ncherari gochuji. Announcement on Wycliffe, be ready. Carlo is coming. How do you feel? Itami nasikia poa. It's on the way. We can go.
Move. Kengere. Tangazo. Weekly kuwa tayari. Karo yuaja. Okay, songa. Songa tu. Mwana ulimba mkureni tu. Yani mkuru. We didn't train the baby. Ukuralia. Weekly kabeange. Arongo tsara skobo murugiongo. Matrons mwamanya. Kagasie matureni mwana uyo nkia gukwana. Maithono muku matureni bintu bono ingara se gukwana bintu bikongwa. When you are training these people, that is part of your business. You really fail it. Announcement. Weekly, be ready. Aro is coming. Thank you. Hono, matroni marokeli mwanu yasa wikarati. Spora, marokeli mwanu yasa kabali. Jendo jenga spora mauri na inja. Mwa tebiuwe kumwanu yasa kabali. Don't be absent-minded, sister. Okay. Wikiri kubono kobwa n'abayibuti. Abana banyasaka kabase nyangi. Can we be in the wedding? Yatobe wedding ime. Maine wikiri utaiweti kuna iweti. Nchago tara. Ndoche nga aiwate vya wengine katoka kwa. Baka ngina koro nuhali ako musindigisi. Okay. Wikiri mjanga taye kinege seka nani. To have your grandmother wajuko yumo kisangi oya. Kinege nteki ya sana. Thank you. We thank you God for this. Nabali abaibuli balia tirimboka leta karo bono mwanje lili mwitaba nechombe mwaewa bono bakagenda nimalete bwangu ebo tira inu ali asimochi kuumera nangale abo asichipa lumi kire na mochi kuumera Manyakaru ne areko nyoto gasenga ngo ndari boy lakini bona ndi no murigireria anga buno monto go sita uno yota igweti agende andi tayare buyeka nabo bako babonse inti bona ke akare ko bagaki karo ebwatoke akini ni muamacha yimwachi ko mabogoli na nda igote mabogoli Ayango kiri bitima tosino bwa bwate akete wetiaso bwate ne abegete jamu nje ekiri bitira tira no ikali omuganye ngire ndanyare burangire biki nana abayibuli bana bandu tinga batete gocha bwango kini karo mete Kaya tali boyo nitukendeliane. I wanted to be done slowly. It is your day to kusabanya sanje mbule tetu so that you can enjoy your day until evening.
ekero gokobuga n'abaibori bao kwagenda bwogu nonye n'omogaka ogo gagotwara amasikani amanene ase obuya kiara akomanya ng'e naye tumbusi batio n'abaibori bande mubeke rikondo riri tayari ikiara gotangasa ande abaibori abo bakobi omoiseke anyuomo ikondo riri omwana oria bwate naborire muri beke tayari airi ayaro rikonye asokwana baisire gwikerana nabonko bori ng'ekero bagwikerana ekanisa engima etenene ase okoba amasikani enyoma yaye bagwikerana aria ase egento keri kobwate chio ekanuni togokeruka aka namo gotenena ase okoba amasikani amanene yogwancha koini borore nyasaye ase engima yaye. Caroline, maybe you can manage a smile, please. Never will smile. Wikiri vero chama mabanga bako bwata boka. Mbete yori mutwe bwata bosi. Okay. Abantu bonsi batenene ekanisa engima etenene ase amasikani yenyange yesa kuba olinde chikorera chiria chiomomura chikwani chikorera chiomoiseke n'ababoreri b'abakwani buna barigo bonsi bairane magega y'omoiseke echikorera chiamo nyuma y'okobakwani paka bang'ina kuri abo barabo abakwani bairane magega kabisa jasoni batebike ngoteba abakwani bairane magega batiga omonto okorokwa wikirivu bwekotene nabo kero bakwani yabo wikiri abaibori ba Caroline tene nase Caroline abaibori ba Caroline tene nase Caroline ono koborinde omoibori orio omoiseke omuroyo ane omogaka oyo obwate omoiseke mwaeri kondo omoborire iswari aya ning'okuru omoiseke oyo anyuomwe teba marieta onsi naende otokwani asa marieta nche nkorokwa Nehemia Maria Mboto naye zaro na mwana one amen wanchire kumurwa anyuomwe nomomuro oyo orochote ninde buswa nanjire okay kaumonge nangoteirumira maoni monge noneke okorokwaye Sheria nyakirari yasi naye nyina Karo wanchire ntasoka gose natigari tikendeka nanjire ono ng'ere ninga abaibori abo bomomora tete tokoranera abo kenda bu bono omomuro oria omogaka oria iseki wikire tata totebyaye mokorokwa Chiritiriane ngokusamuri omwenga wikirifu noyone wanchire anyuome nanchire arete Karo amen igo Karo niwariganirika tiang'o na ng'ina arakwana
Chama lieta ngoro Josephine Gemu. Wanchiro mumuro yanyu amego sinano chikona komashagaza. Antiranyo mekao. Amen. Okay. Abaibuli abo bana nimba ili bakakane for now abo ara isanire. Wikiri fukwani nga abaibuli abo batete kwa people. Bakwani kabisa. Kwa kwani na masikani. Aya itobe kama rozwe. Mawo. Umwana ndio kwa masikani mwanyi wali. Ona abaibuli nyereri wikiri fu mwana oyu. Umubwate goko mwensi. Mumaya linga twa kumoira bano bano mubasoibo chakira karasi tumanye mwa abona muburu wikiri vuna kiwe tutawa kiasi wikiri vonjo kaiga umubeko ko be umetoko be kwasi kuli igo ona bano babekire kanende kiri bamachi gocha abandi mubwati kurumaya wani nangu nari anatero soal napa abana bamwatira senyangia karuo ene mwikaranse biro bibiya ine mubekiri mwana ndubwensi otene na asaba nyanyangia ruo ande karanse What the blessings shall imagine this church. And about the number from as well as the moon. And I will tell you, I will remember. Yes, I'm young and Yaraki. We can or tomorrow morning. Make it at you. And my thing is here. You know, the back on the Lagus Panasan. Sikana mono masikani ya comment na wano kar mo ko ni dali ko ka wiki ro fidali ko ni ro taki ko mo jana mama ni tena wono na wale wani tu ando ba asuti ewa ayo wiki ro ko ni dali ko leta nyanya ayo taka ko leta jana ama ni tena ayo mo bisati amole ya wonderful. Chibije jicha waisanire kararu abubona batigere. Thank you. Bora kerere ngasira wikaranza bari wikaranza amu mukando kando. Karo nakaiweta mu bwatuki.
baibuli ya bwese bakobera baibuli ya bwese bakobera Togoroke Bueno, kore na bwe pinde kore na bwe basaba 250 moteli Oturangeiro mogambio ito tatera twensi Oturangeiro mogambio ito Toi karase sinyongia ye Naki erabe asetori Erekagocha Erekagocha mintu mugambika gocha Naki erabe asetore Erekagocha Tusabe buna tore igo na saa icho oyore goro mono tuakore ngambi ya mona asinge ncho tukoria rero kwabera mona ncho koro mambe to ansite ko yari gani asinge ncho morobeli we nyanki buri tukoria rero na ndi gwatwanjire go ikaiga mera bari yonsi yagendereire tikari tinya saa icho twatira sama bokao oturae kerege tambo kero turaire elinde nyangi yaba babere yawara kyabana na buao na mona twali gani asinge ncho ja kwali akabiri Ekara murandi arate nego kwana na koreta aba babire gusiwa abantu bawo tuwasabira umutangana asinjira chonsi na banne bwa barorekane tuwasame yonsi asetira Kristo ero mutoli yetu amen biamono tigamba kwani abasani ba Wycliffe na Karo anyamura akora bane bare getia lakini bakare naenda ari bakare isko anyamura na nemo goga mwacha kogokana Karo na Wycliffe nkwani yanga sembe igoro umongera muno rita yoga biamono mwabene mwansi aiga naro aigarogoro biamono ino abantu abaya mwachira singenjo yokogokana Wycliffe amona Karo na ene na barabu na bagwete buya gonta gete koreri bageri ko barigania mwensi asege aiga asege tikianya chichi asto sasmero manoito inga nyandiko Wycliffe amona Karo na baba gogete sana kera babarorire mwachire iga na baba gwete anyandiri yarko nyarkana ba kiro yo muri baga abo sagusa atukwani atukwana kwa bakwani aiga lakini chiza chiriti wika mu bakwani no hina bo ngonkore bageri ko barigania ngatore bantu bakena arorira iga erinde kuruwabo tomanya ko pastor baga agendi yemeroberiye ikonere ubwateri tukeni nera abanyanyangi baboreti aje gutenenera umuyogobo abantu babiri bamana sana se ekeombeke kia akokosira abanyanyangi aba nabarisi abo ikikanisa cyitu cyonsi weta nyachichi abo asere yamo yabore na abana bakorwa tiganduranga barisi abachire barasumusangerekano n'abadikoni tenena n'abantu bamana sana abarisi n'abadikoni asumuri tenena abarisi bose banyachichi Macedonia kikanisa kichi kiendege mu gonchoro abarisi eldas asumuri n'abadikoni korango iga barisi n'abantu abayambi yamona singi mwakore mirememia ko abarisi babere mbare bago kwana karibu ikaranza mbiyamona umorisia korwa kionga na kirite ono Samson kwana ngo munwa mo andi ko ngari yamyo ka bakari ngana to kwania Samson yes arafu na sini ato kwani ekerenko officially omorisia oyotereta barisia aiga se district okonya pastor ate mutu waiga to kwani kere ko ya kwane sina munyangauna kwane tuma kwa morisa Wilfred maone libaga abageni beri tukolia rero Wycliffe na Karen abairi n'abasani
abashiriki bonsi mbia mole Biamono. enyangine ngiya ekiagera egotorokia ngaki Nyasaye twanchete na ndo mwana chugotonywa mata chukamanya nere asoba kongu butayo amateroka munatwara bako machi nabaganeri amaya especially abanyanyangi Nyasaye sina ndo kibusi sana Biamono senior ka senior Likondo Morisia Wilfred njumotwaiga monwa tabantu banchere bigatu chumotwe kujumaiga Biamono egento narorira no bwari bwoka na bere no mogoko monne Nyasaye nero chagete nyangiye ari asomugondo eten igobono nigo apora kya obwanjani obonene gochasi tole na mono aya gatwarorire kiroyo mogoki bono narego kuganeria abanyorire bakorire nyange abo babere Nyasaye barinde naenda agenderere kuboseni mono bamenye no morembe oliyo korugo Yesu Biamono dingana kurwa somo gotu oyibona kor kusenia ayona maseni tigato Morisia ayo konya pastor Elder Wilfred Mono atokwano vishari abwatani abarise bose Elder karibu abana ba Nyasaye tembo kwa ndiye muri mwenzi nabona abeke suti mbeke ombekeria lakini naturubana kanyandiko nago kiresa uri mwachire buya nyandiko na karo bono nyinyi mmekuwa kabisa. May God bless you. Nyasaye tegabasiseni na nje kubariganira nde Central tarehe 31 sinyangi yoyo Minto Bernard Nsongo. Kwa hivyo nabo nkubarigana mwensi. May God bless you and asukubwatara nuko yase district. Nyandiko ngo kwa ntore biya mayango chara kare to busa busange ntubwata abantu bamana sana se familia ya Wycliffe ase familia ye sobo karo ngo barabana baberega nari nabo barabono ese mo ya Wycliffe oyo Minto makori koronere tombi wogo tena turiko ono muntu abenori sana tenena ai buri konde ryo to kwane silikon mwange mike mwarali abo oyo noyo mwakoria gitariki yane 18 mutienyo ya anniversary yane yarenje moisonde naende tigamba tebinge nyangi nengia enyangi ekonginyori ngo gikonyora kinyini kikende tena takakumana wana banyasaye nenyora liri na tebetenga ne royo wana banyasaye nakira mongino kira ngakinga kibona kiraiga kurende ne nainyora nero inyora bo wana banyasaye nyangi nengia njengo ku David makori nyakundi seitomiriri nigo nywomete koru mwaka wo gorukunga Steven Moriasi Omboto ire omoyo igoraria omwana omotangani obo korukulirian timaithigo senarenga usara antigerero igo no oriambia mono igo abari ina rumwana monyaro kumwise ko maneno bwo mongino yo no arega mwaka na tigetukora lakini tiambate binga ki omojuri ubwate kinyaro kaibere wono njenera yana ngaki twakurire gesankyo ondete yona no kwa mojuri anerezi mujikuya bachuko igo twakurire I'm very happy ekiagera litugerira galine na somo chengo na no kunyore nyangi yane amane nyangi yoyo Minto go sema yane Wycliffe diganya sabaseni Nyasaye nero kurukerege na nero kwate kiringuru chinguru chetu Biamono. Thank you very much Biamono semo abasana abange bargo kwana iga tubwata abasani bakirivu abange mono lakini abane bakwane kare ekere litukurwa ebiyegwa monyaro gidaikaiga nekiza kindi kurumayega lakini tinkwe bakoreta oyo orebono osinyete ise osenere nende bono ise Wycliffe isemoke omze Samuel tenango nayo kwane statement iga ndetowere pastor Likondo abanene n'abakena bakwanira imbiya muri mwese inche nago kire Wycliffe na Karo
wabwatani gwenyangi karo kesaga chetaria umuchio kirigori tato mwa wako kumusioma lakini achitakarara ninche no monene bwenkeri nche na korora magosa karo na wikirefu chena gokire okubwatani gukwenyangi nando okonkorokwo amaskani yango taiwa kirifu na kalo aena arobono mwakorire kirebo nyasaa manyetenga babwatani wese nyangi ilia bwatani tiwese nyasaye mbiyamona sogo ntegera ono abange na baraje batebanga gaki mware gotebio oyo moiga chenda Rose yekere bono ko bekari kono ise Rose nga yaro re cousin ya Wycliffe Rose kwana ngista abange na wato mo de statement yenyingi Rose naro Rose kamwaite mo kamobisaria una Rose mwango likonderio mwange mike ya ato monena bakwe bakunainde nabako ndimbiya muri mwensi ya somonene njende no mogoko ngone nyasa itongambia mano kubwara aretire Wycliffe na karo nabaine ndingambia mano ase gitambo kirimo amekiri bono gotebo mangu chikuchenchi buri bakonya gatabika ndimo bwate konde kubete limo chenchi mo beksambe kiya guchesa abantu nabaine ndingambia mano mwensi ya sogo chabaire nabasani aba mama mwensi mbia mano ase ogo cooperate mwensi both sabo Wycliffe na sabo karo tuwabaine ni twensi mbia mano twasabne nyasaba seni kimoko genda mugenda buya nande tumira ninga kiende kibimora to alike inyangi ende bune mbia mano cousin sabo amangana yamaya abasani na abange lakini ni tubwate reception imokwane abange santi kwaya nchira mojo central karibu mbia mano twabarora kwaya na Macedonia taringa tutobarochi asingejo chinsa nchiri nsense mu yaitu Macedonia mojo central na hata kwaya azimwachire karibu nona basani bari ba radio funa bako karemere memi yaiga kinga kinchiri timoika mwewe mukwane konde gete ko apasari bageri irinde agenda imeroberi yako erenere ubwate meroberi ori tukuri ara pasa karibu bya munerda Jason ona kwani abantu Jason bakwanengo abasta abanyanyangi abagani baite mwachire mwensi nabakwana embe yamule karibu asenga nche nyangi tukuri arero nende museni bwe mono nuko minto no more tiangara somako mabako ganyegaria ngama mabako nyegaria mabako thank you karibu matalio itakoro kunga nakibona aya kwa gachitu mwana roje hadi naiti choto kwani nabako ni mwensi mbia mule tangondo lembale ngabagogete Mungu abariki harusi yala abako ambako lionjora kabayuka bethi akaro akuli aturasiru geli kuiweka abana bomone mbia mule mwensi nabakwanirie tigatate bie Wycliffe ngambo ya mano na Caroline asogo twaligania gocha senyangi una mwe gure nyangi gotogiwa nengi ya sana anya turakora tukumanya buya buro lakini akarora akole norole yenga buno mondara gotenga peking bauda teligento asa mandasi lakini akarokwa abekire peking asobosi itabauti nkobere useriko yakoba ande tabauti anene ono asengenjo umurobeli oyo oro yobuye serikali ngoja tole twagane kumanyanga amachiko ya serikali na bwatetiwe Malaysia aleli I don't want to assume nyange ngwa yatangasete una machiko ya serikali agotewa pastor ndo yatangaze una machiko ya serikali yale montonde naro chitenga Caroline na Muriete Sira ya ntwana kuwanga ne de kwa samonto ndwasi na Geoffrey
Abe Wycliffe. Okay. Yondo nyamba chete no yema mba kutoka. Ekabono ndaga niko boria na aba babiri. Mati na baba beta serious sana ngabata to kole nyangi. Lakini abira nyale kana Wycliffe. Kwali araisiri. Uswacho ko mokolere nyangi. Tako kusibiri nyanga. Okworo kiringa tago chako chikana. Tawasa kwa abantu. Tatebingo. Kogendere ruli kusingo tigoli. Pastor ngoendera randa. Iyo kiara correct kebekero. Pastor. Okay. Maite bwangu ngakuli ole chiranga makweli yoka. Wasema no gai. Yo atate como tayariza karo. Obe karo. Ebintu aro nabokwa abantu balire ebintu bya usana. Bara chire chikomiti. Lakini na kioroje. Anya gusugumire kurwani ngakore nyangi. Lere birengera lionora nani no ndango kusibora raisi. Akioroje ngo gendera uri n'umuntu uyu guze ngo chenchuri mind. Ogendera rande pastor. Tubwati kende kira gutanga. Ya pastor. Okay. Mwete banjire. Abana bali bakagete ngene chiro bagwakonyuro yana mwikaranze. Abana bali mu wako mupira rurali karanze. Wacha hiyo mchezo yenu. Hapa ni kanisa. Na tunaendelea na ibada. Bono abana banyasaye ndete mbatebye ketogo korange ntoki. Ase gitabu gekorokwa yokumanuka 21 okumanuka 21 ndete kwegena ngomuntu naro ikiro okay igonde 21 ekebungo 7 egoteba ere oyo orabwe nanyore omwanda oyo na inche nimbe nyasaye oye na ere nabe omwana one abana ba nyasaye nyasaye orosiri omwando atete kwa abantu baye igagoteba nga ere oyo orabwe eri wadi nero enyangi eye niye kuna gutworo kichiri word una tochi kwa guchiri word asenge ncho yokobwa tokobwa gentoki amatemu yenseye na makongo tokumerana naro ena chiri kudisikaba nga enyomo nkeri gentoki raisi mama tenga abantu mbaro basomete nande babwata amali lakini basinyire ko nyoma mama nyete kikaroke abayibuli baba bakona kolera abatanga ngaki pastor utago totebeli gaki omwana uyo gusina nyome yani nyome mutanta netipi bone bukwe gotebanga ere oyo orabwe nimo omwando narosiri abana banyasaye unamurigirire tiwikirivuga baramenyire na karo of course and they have succeeded today kuna cheki nanga komenya baramo paka makweli ukabatanana dete kwegena ngana kiye kogera chimatres chibuguiri gocha naro ni bintu ga bibuguiri ga bigachika kirega lero wikirifonye tukabwa testo chibese ni ubwata ndichi nyingi emeito yakira amarangeti ekine kisawadi okoewo ikiagera kwa bwire inki kwa bwire you have succeeded to make a choice esinyeta abantu abange
Umuntu gocha godekeranga bono oyo nere nanchire. Asa abantu abemeganda bari nse. Oyino mubui. That is umuntu eyine hero. Ekero na indu bugimo butoko gendera iga twabire promise tinga tukubwa bono nguchi tole kwa wewe twenene na Nyasaye. Iko unoroche binde bikuna gokoruga iko bikuna goto prepare for a great reward that God has reserved for his people. Lakini matengo nyalekanira abantu bache nyangi barore biyagu bikorwewa kandi mbagutwara bote obote wibiyagu binene tochikwa guna Nyasaye ekeraguche abana bomonne tigamba te asobugi mobubu bwate kistura guchi nyingi abantu bagwitana abantu baguchayana abantu bako chenja abandi abagengi bagukwana mangana y'ubukomye abantu baro abaguroswa ekero kunyoranga kwabiru umubui pako rwenseye uri umubui oremerere time cyane yo. God has promised tako gotigayo igara kwa yugutwa enene a reward enene awchigokwa. So in preparation for that Nyasao toire tinyangi echi tonago chikora aso kworokinga ekero muntu abeiro mubui anachire kina naende ochorire a life partner umuntu oyo twamusawad tworokinga amaeno beire etwani asela ineyo ona muligereria bandu balengatura abandu mwamenyanire miaka 40 lakini paka bano turaamua gusumu ngino inara moko manyako ekiano boli gunga uyo mokao tubwate kende gekora kuse mukali lakini wiki liverero aboli gunga uyo mokao ata yes ngige kworoke here is a document, government document officially pronounced. Nani is claiming ownership yomokungu igabana bomonene igenteke mukira ko baraisi buna muroche ababa beira abaguya sera iniye rero ko basawadi tole yani toboro kina kiwigirivu. You are no joke. You have made a very good decision. Karo bantu basinyiru madam ko make a choice. By the way abangi nabande mbaliga umagotu pina borucha bwata bana bakaba nene lakini umubolinga na kyoro chebuho nje baba nimbate bona na kiri nje tindarengeretia turana chakina na pato abande go bali ina dairema ekiagera tamaiti cyumusacho yarengererete orocho munywamire myaka 25 umwana wabo muiseke na akole sukuru nane ngona kuligire rwana barasiko nyomu bwangu tararwerukende none kemoni kelinyi masenkenyi na bakumeti na kiri na inkibononda none contract yeyirende tekabwati musara ikonta tekutanga sanga bagaka kamuranje meki abangi naba nabaro bayisane kenga bayikireka barose liburi umurubiri uyu ekiagera imbatagiti nabaro bayikaranse kabatereme wikiri vutaikende kecha koleta etabauti alibu bono karo remire pi taimangana kwenye nabera beno murubiri techomba lakini bono remire pi paka bona abwata magunchara abiri ya serikali ya Kenya amelire bono iga akogote abinga nchumanyete permanent and pension serikali ya Kenya ni manyete nganje no muruyo otoko genda Anthony General no eta kunyara kulia turabuya na bakulia turabono kuli nana geli naenda okugwa kotenga kurangiri bastongiri aje gokoraki aje goteba mangana ali gwatebete bona agutwara chinguru agutwara a lot of voice
igakuba akumanyanga ebintu byonsi byarosi ekero bano togokora amang'ana aikaro bakungu bande ngoika bari beba bakagang'ine resesi tokoba yokoenene chiprinciple nibere kiri ase enyoma omusanja anche omokungu n'omokungu egwera omusanja narubwata nandi principle endega batotebe omusanja oyo bona ase eng'enche agokoreire ebinto ebiya paka ogutangasire busi bw'abantu ng'a naye bwie komongi noye egenete bona okumwanja kora kandi sabu ndonga nyasale ko munjura mbo mukungunje musanja one tagonseri naindita ituko ndi yara nyumani baba koro gazi ije kubatebe yani ingairo authority yonsinga imoigwero mogakone inkibon inko moigwera pi ngoma kole na mangana maya yakurukuru aria yani umusacho one ingairo authority yonsinga ninche anchire nga ninche kumenya kamagungura kungwa kasi na matengu mugaka karate ni nabo ngoche chande nkoi elinde yani no ene raisa nekenga aige nkagocha omuntu nakorte gendo hani bono nyoro mugaka kurukuru na basunguna nitigantu korinda kanyora bunangani mukungu muriri nginchi yani akasakara nakwagocha nako amuriri tingenje waka chikoba unangwe demani ale agende ngoraka businaro rekindi busapi abana baroba kujikora batenga tatu chiri bamenya ko kujani mukungu no arakiriti ukukaganga igasi megetu ekero chakira niri abange na meke abagaka bayibunga bayikireka you know inche ngo batebya mahene asogo kolegasi na babantu barakwange asoga tenene tabantu nabo barakwange lakini ekingeri kokogosa ekero bwate bu mumanyetebo yes no na bantu okora ko barange gukoigwera azokora berorere mbu lakini onyone ngabuo igore sese abantu nabagwanja paka bago kobereka onya buo teyo ai no muntu bose no anye no kwigu nkoyo lakini ekerore buo ogwete buya mara baso kanga mangana ingo kwana ngugesi ekero Yoshua alikora aba Israeli Yoshua tali ngomuga umura ibugo 10 yes ekero ikase nyanja aikangumbu akaburia abantu naki nyasaye kimutegete kusasi nyasaye uyungu sasima bono usini nyasaye cyaba amori akabatebira ronte ketemachore akaraba abantu ne babwate bigotibiko akabatebi kamorange gusasima nyasaye uyu nabora kiri inche n'abantu benyumba yane tomusasima orori igo nkwerorera aringi buwa yoroje yes ikiagera abantu baye ngomo igo barengi igo karo omusacho uyu tabwati nandi musacho ndi teyura mubwekana is the best to you is the one you must treat with honor lero treat with total honor amasikani aiguru onye mubwate kisani kingiya kiri kikuwa jwe kabati umusacho muntu bwene takulire sani yengiya nimu musacho hangi nambara data abwate kisani chekeo awore te kiri kinda kujiri round akuye siekera aye siekerete omugaka kulire gente kenya mupira ke kuniaruka yasunyo kire paka kiari musacho nero kwa opportunity number 1 mubori abange na bari abakuru unabasigeta abagaka ba naende unabaye banchete aina na masikani kerusi geto muntu igo ebinte bikoba buya karo ngakire ko somere kibunga yakamoiga egentungire kamugia saliri chinka chinyingi some gitabu kia Ayubu 31 kibunga yakamo masome uri nsomera yukabete somera baba ekene kama kibintu bya saliri chinyuma chinyingi
na nitagete buno ikaranstensa webori gose na ore within that bracket soma inche nakorire okobwatana kwogotianania na maisane bono ng'ati nkorigereria omoise ko omwekungi ase okomogania oyo oyi wikire fungotebi oyo ngotebia mang'ana ayu n'omonto korokukaru korokobwatana na maisa uchimatu chifuna kusoma igagoteba ng'a karo eba abantu baseinu yani ndire okonyora omukungu ali bwoye lakini ekemoni gakonyegeria irongo likindi lyawo mang'ana ya ikire somo olera abantu baruta makindi oja nyumba lakini ekemoni mayeki ali gweta karo minto omonto bono bwene gotebia mang'ana ao n'uyu matebia mang'ana onsi michando bwate mugakuri okorenta uria mugakuri lero kogendo otebinga lero gutama kindi yawe nyumba inchora bakungu mbali banjite kuira mang'ana sobo waira sobo yani kiregento paka noneri na kuria karangwa mugakoboringa nende nabana gwachi kwalige na gaginje neli mugute nagura neliane wakire siminga mami musacha kyo na acherete tata giti bana baligena umanya ko expect musacha uyu acha imoke na haye nigikabo mogende sinu nabangi nabali ko batebigugo obwate similioka tato mwana one igonyi gwetinga nonyige na tata bana bali obodi bakyo musacha ona twaro moyo goko gendo muchu no na ndi tayari kwa mukoreire heshima yake tayari kwa korire buoteyo no ina abantu actually bantu mbagotaka bakwire no ematanga why ekiagere ko bakamanyika nitari nga nabarogi so abokaro nabarogi boka bakotegendo baro iko sie komunu kwana mangana yengenju na inda mangana mange yakora aiga no buo kole bintebyo buyeko ane marrebu no marembo ko abasibati mwensi mura tigambarandiri amangana abo tigaba yabo ko yatambuki kugisino no gwekorera heshima unaona moko lengia ndo murandi ndabatebe ngumukungu njera wangu chikomata imambiga ambekera mache taira isinje kwibwatiri kyagera tali wanja boroma tena moko ranga pasto takali serious no gokora imirimo buri lakini nitukeli mongo ikamole monde abinga toka na macha atuna to kubwatiria kenda mukacho kubwatira nani ngwata tete kubwatira ekiarenche na batebeti iko amang'ana abu yatigabe bu abantu bali basinu ngo bachiko cyaya ukiko gendo bakorora n'umuntu gwembe cyane wacha mambo ya kwako yawe ya kwako mulikyo munaro ligete kitabu gekoro kunga comrades ekitabu eki agotebanga abang'ina abasacha mukunyoma tige nkoro yao ebembera asogutindika your differences mwaita na butuko tiakoboka mambia orabuge tutali gwisibi noina amaguta bwe yake abantu batako kuboringa ke Caroline nakira rora buge tingenje kome utaka ngangite ko nginyori anokora kwenye nebire yani kwamanya guitita wachaka gukwana buno mugaka kuramite butuko unago tebeti atuiseini unago tebeti abantu abo gotebia nigo kwaba etera cyase bagotacha bano muchadara abakoroka musene bachako musene bakomera ngira artist yango tebi rero yani gokoma ni gutuko ire bobe nigo terango ije atkari na bayigo abanyu matege ntongo banjira igo muri very free yani nando moko tebe kene igento kero kikakira abayire iguru nekene yani moiwede ere bobe yu
alirero usalama ndiyo mongo korege charanga igo yani kobone sembo be korde gendo anya gotageto sikubu anya gotageto sikwe anonsi tiago sokyo bubisi wamangana kaba bantu musikaine nabo mukuma bantu bari bakuma na butuko kabisa bumana mabiko bakuboko omocha nioro komo choyo okungumu gakuminto nchukwani yonde gakyukira ando genda kuchimalia wakagangera chokora na mariga chigwetinyi yoboro lakini oteme mwaka ngumwaka chukakyo yone no alero nandi kabuja nero akokora introduction wangu egere obobe mboro rekana otengu numugaku mintu anu mugaku mintu gaje yani ngusinyu na ngusina ali kuta kobonya tayere lakini elio botuko bogima buyambu akorte gendu iga abana banyasaye abantu nabo bakugitera naiko enkaya manyako byuka ekyo mwaeli kyari ndati kubarosi mumanyete Karo na Wycliffe mubwata abana nande mutegeta abana aba bache ko babantu bamasikani masikani mbawo chiko yanyora mu chionde amasikani abako yanyora ko rwasimuli engenjo mugusikana abana wiri copy abana ni kidipri nabantu baguduplicate yamangana sana ku rwasitori Timothy sinigana abatebeti nchekurugesena nyoma to mungu uri one ngona kumuruka dali Timothy usensireiri usenama ebimbwate lakini abongora muruka iho ono ngacha kanyali tukeli mu mwisho no manene kale secondary ukurangiri nginanga dali kama tabia jitindi darling yao njene darling ya iso are you see wano orocho mu umwana uyu tawo chakurangiri mungu no darling ekiagera nei wete to kuna gukora practice aye practice kyo gukora so mungu ngetinda abati mu chikuruka bangana baino darling ekiagera naboti abendi wanzira tato minto tamanye delita darling igari kuruka mama musibati onya kibandi nabali kumurangirigo tukuminya kibandi yonimu lakini ne liyete lya masikani ngaja kudisika banga nina mama iga iboretwe engakiye bibandi so igari kumuruka musibati onya kibandi na mama ali kuigubuya engenje ayoyo ndivyo okumuruka oroche gesare mungino yo abantu ngera bakumurangirigo gesare nayo mugaka kwamenya kurangiri mukaunga gesare ayi masikani kibono tugutware ryeto kumuruka mugaka buna sinia nima yatete kurangiri mungino uriryeta yoko ngomongena dalibo gaki china la heshima lakini onyoro musacho monenga gesare bono no igwete nchikoni oli gesare oyino mongeno ayi that is very wrong naba kungu bali basiri okugokorangiringa mumanyi ngaibo nobereta okaga muntu ndojete komokorere gasi mugako tekurangiri gurieta mugako akurangirwa elieta lya masikani kora nyore elieta elioroche neli kongu chora bane liao omoroke inale gotabanga musikane asenyumu ebintu bichikane ekartura akorebo igotura abeshwa inga enyangi elitwara lirero yogocha kwa Yesu Kristo na intwe ntotoka segonde yogoso asenyangi ekiara ntora riri abantu ngenyangi nerene negocha enyangi ya Yesu Kristo atoboriri ato akaneire ligori yenywomo yogo gukwaya somo salaba tumayo ta komisia asomo yegoyo igorero Caroline nomo gakokoro ku Wycliffe batutangasire ngenyangi ngochere enyangi enene enyangi ya Yesu Kristo wikatu ya ligani asengenje enyangi ejo wikatokole biribitakeire agatu chegosoa asomo chiulia onare ngote yabanga emerime mwakolire Moses niwe mogendere komo mugweka n'umuya asa abantu bonsi amasikani ali muri atware asalire kenyuru una narorire semeye yakore enyangi nabo yabachagia byabachagia birengerere na ino mukaya se chinkoronga yae onye semo kore nyangi na ntungo kora tuli bano mochiori osie kubuya abana bo mochiwi bakorire chinyangi bonse
nabona ari gusaba ngana abandi mu babegi bamangana ayu Nyasaye ngochare na ndatoirenka tochigotimoka amanere kale na kale sayamake mwana basini asi Yesu motori oyo minto Wycliffe tenena Wycliffe tenena na umongi na tenena ngake ya menyangi nja koletwe bare gukora inyangi marago baiga kubweje bade kinyangi ngora kumimurenga mumunyangi akaganywa ngabo kamisa abantu bari ba Far East abagakora ikinyangi riribokoira umusontori nane babwate kisababu mo ikisababu babwate ekero moise kali nyumba abamura bangire kwanja bagakorire inyangi kuboko muramura bacenje no ibinde byarwete muri kinete iki cyarwete Far East babarenge koja batu bo mondo ige byetubo byarenge birabuba byarenge byetu bagutuba kabisa mondo korokwa Yakobo na koneretu agakonerwa kawo mwise kumunga no nyumu cyobo mboto na ingamba biri barenge nabura nyori data ngwa chencheriwa kwaye we kasi utawancho tubororo gusinere abagi chibicha muri gerete gende bono umureke nchutu nego cha naye wasuka anga sobo ikeru oikeru otuburu yes hina komoire omotubore kagotoka nere ngubwatani bwangu bagende nk'abantu baganyirite cyane naye kwamanya rende ngekaro gwatubera nkiurakore adate komanyanga kurwa mugongo nere oyo no mukali oyo Wycliffe that wenda adumbareze yakomanya umungi na kurwe bigoti Wycliffe oyo mawu wana Wycliffe aga naende nduche ngakoira ngora tamuara ale ndete awaterete neti sinyo wow na kioroje na tateba gaki muroje tabire ngabasta nero na kioroje nero basta no le serious ngo kogendera tuli more than serious ono mukwani koboko gokolio wewe to bwate nabiri chando te talira gochaka tuli kwira chira naende igokumbwatio bosibwa Nyasaye kwana bosibwa Nyasaye na bosio wabirori ababange na bosio wabirori abaiga bange inche oteba mariotao inche Wycliffe nyandiko musioma ngokoirande aye oteba mariotaye ngokoirande aye Caroline Muriasi kobo mukungwane asogokonyoma kobo mukungwane asogokonyoma ningosike nimbo mwege nwasole amatukonsi nimbo mwege nwasole amatukonsi nimbo mwororo asole nimbe chinguru chiao ekerole biya nekeruru walete ekero tuli nobonda usobotaka ninkobogorie asama bokane unaligana lieruru ekera nimanyete ngaya neke tongwa ekereu ikiagera nimanyete aine gitungwe kereu nintema senkunyara gokoigwe mechando yao naende nobe gesicha gekogokya maisane amatukonsi ninteme weyatanana na bonsi asengenjo yao ninko gusira uragania sobogima bwao
ninko ogosirora agania ase obogima bwao oike enkoro yanetie gwaka amanyinga oike enkoro yanetige gwaka amanyinga nere ire yane nakoire noiyanje nere ira yane nakoire noiyanje omogaka happy miti una wakwana igo abe kukumukwanire go butambi gose wono gaki umugaka katogi gugo ngai umugaka na ni mwe guna chenja kaliyo ono obuyo bokoba ono twachire ase Caroline bosio bwanyasaye obosio bwanyasaye bosio aigana ngora tiagutwara tension aiga onde yo gogoita nani manyango ko eri kechi aigende ngo ni maeto bwate tension nga ninje nyale amangana ya pakoya nyale nani ko keri nda ya manganake bosio bwanyasaye na birori ababange inje teba Marieta onsi inje Caroline kwambuka Moriasi nakoirire aya ateba Marieta aya nakoirire aya Wycliffe Musioma Nyandiko koba musacho na sokonyoma ningwanje ningosike na nimbe omwegeno asore butambe nimbo gotioko kuyasore nimbe ngogosira aso otali nechinguru aso buya bwa Nyasaye nimbe inde nobosi bwa mogoko asore butambe taimangana ningikerabe aso bogima bwaito chinga kichobotaka ni chinga kichobonda chinga kichogoseka usi chinga kichokolera asi chinga kichonsi nimbe angenaye narire iranga nintwaro bwamate bwange mono naye nintwaro bwamate bwange mono naye oike enkoro yanetie gwaka amanyinga matebinga nakoire ireye noiyanje na yachiro mungino na kawe amen oyo tamente tiake mwana mwiweni yani tate banga numongina buzaigo yaba tikira isinga nkaro asengenjo mwanchire na koira chira echi bosio bwa Nyasaye na bosio bwa birori ababange na inche buno musomba bwenchiri na soko bwangeire na serikali na machiko ya serikali ya Kenya na boigo ne kanisa yegi Adventista bono mwakorete kubwatana kale bono igonko baralinga imoli babere naende kurende igomole omusacha n'omukungu ekinyasaye abwataniri asenseye ondeta ke bwatakania serikali ya tata elio mwana elio mwekoma chenu. Thank you. Bono beka bono beke gendokelia ende tokore rugo saba gende ke kurukwe pom igonga rende bono banchanire babwatanire chikosho ni chirono chireta marore tutugamira. Yes. Tuweka marunse na bomoko bwatana still ngejeri mwa bwataineriria batanainwa kwa kokori abana bomanene ngusaba tule omatongi na endo machanu tata Nyasaye biyamuna sengenjeri tukolia lero biyamuna sengenjoyo minto Wycliffe na Karo maene bakorire segia nene wikaba ikere kerengo
kiokona chekinanga lero bachasubusubuao babwatani bunaye twachira abirori abange kwaene kinga banchanire nande mbaga netikomenya buno musacha n'umukungu nenche buno musombo onko basukia samabukao amasera onko basukia sole oyole nokubwa obagate obalende nakobagitera twamanyire saitani obunire chinka chinyingi kulenda maneno tenene mbo oborokeli buna bakomenya subwanjani na masikani osesenie enka yabo sesenie abana sesenie tubo sesenie megondo osesenie abaibuli babo osesenie kanisa buchya nabayibo osesenie emeremo y'amabokabo nasaye tata abayigatiga babe etaya asebinyoro bamenyete ase kanisa bali nonye nase bagokora igasi bakore babega entekamo unalingana lyawe ligoteba bataraso kuigwana no gotebererania twamanyire ngano banchete mono nande tokubatega batare buka igo batebire ngekera abatano nekyuka na makweli nasaye twasabire nga saitani tanyora ibaga asobogima bwabo. We are aware there are so many challenges chenyumu lakini wao balemereria elio bakole ayarama ya subusubuao manene wetanego obaye mereme menge ase kanisa yawe bagokorere abana bali kwa baire begi chingenjo cyabo cy'obunyasaye elio wetera so komenya kwa basenkeria bawe bakonesiko bya muno manene asokweruko konene endera gokorege kona subumo bwabo amasini wabatunyane weka abantu babaitana ine babulinga ningokoliraya nabarubairane ninga nyasaulia otobwatania senyuma abantu babo bakira senyangiye abande batabwati marembasi mu cyabo twasabire nga nyasaye bw'emiganda weka skinkecho oba omulende kuranje konye kanisa yawe ekole mirimo kwaye rangereji ekiagera na batura abase kobe kanisa twegale tokole maminje yokwani kwao nekero kuru kantonyo le gutwa watu aliganeri tigenyange yabeke nyuti na inderero na watu rangerie twebekanga socha kwao merubirira gendere kurubono kugendera obuya bwawe isane twasabira si Yesu y'urumatuli itu amen barakon ono cho wikirivu nayo kubuguri omongino yo egasi yawe yachakire rusibona ono ekera abantu banchanire egento bagokora ngo bagusign certificate ono inchugo chabono mo sign ndogo sukiwachia sukiwa akego unchore kireke mo karanza wikirifu nayo gochaka asepashe yeme ekaramu nero abana abantu bechogete sana nana korra abantu bechogete una pake karamu irenda karati gotera yana barabe bago baterera ono teto bekesiya bali bagwaka chibichanga twaba magongo ay tata leta gocha osana kotonto okay babikere ndugu kwa tata masegura bantu birengereyo achake gotenga batarabikisi takora nemereri imaete umubwatekera ko budumurege ngina kinga sire temba ichis ono wiki esigine chira wa wiki
make sure kwa wiki leo mtu services. Thank you. And we can the same place. And we can Jesus. Amen. Come on, unakolekeye abuseyaye sawo nani wekeyende ngoba kisigene kibiya baki ekina kibakolera omukyala kibiya kabisa very well mwansi ono naye ono kyasobola yaye very much. Next. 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 My marriage. I make a CI. This one. Okay. Ono ninche. Ono twakolire kobeke sei asekese kwerendeye ono nganjire mbaye certificate yabo certificate chibere chikwirani wa alio bisia sicharwete chigane gotoma sanchoni chenu. God bless you. Certificate ino nareye ono kalanga simoko yegachi karo yegache asibi ndo wachakire ko gachabona mateke ganje keria kekiya Okay. Ono babu atomusumagete Uriyo manene. Musuma n'oli babwate narolire bakweyariganye bakubabekera ebintu aha sanki sana. Umusuma n'oli babwate begete batongi musuma oyo bahereriga bagiki okay, abate tukumaji goja. Ono banyanyangi warafiki kwa irambu na hiyo. Nisi waneo. Nisi. Mwete mtu ego. Bwana ora wote ni mwalimu. Sikenge ndiko mtwa. Inuni mtu okole ndabona. Ono tele serious. Na yeye nje mtu ni afadhali lakini ni mtu. Okay. Ono baletera bone umusumo yu. Abayibuli bali bamanye gocha luseke rugeka wanye muri luseke rugeka ewan umusumo ya abayibuli bali ngayibali abayibuli bakaro chuo cha marane imoko batongera umusumo oyo munene ibona limo abandi roba mwabete babiri bende taya yoke mini ando mogo sangara mwenzi wakanju kade ko gotigani merani yamo tinne ga tumo bari yuri okay chuma mamo okay wana korange kimira kinu wao imetu na mwate abane weka ange kanande tamachi na wala wote Aigata bange no tabike to guta
Okay. Toko baila mai na mai. Mai chingine ngia. Weka tena. Weke na muziki. Wa kutembea. Balimu bwate kibasha bamukuna kwa abantu ikara very soon Gwande I'm handing over again the just say your master of ceremony and then ono chaka maji abaibuli bawuchiko tongiye ntekera Tongiba n'umusimu uyu n'abawukura batongiba abayibuli bako batongana batongiriga ndahita tokora ugusaba ubate ebeta okay ebeta tiwiche n'abantu bandi bakurira ebeta is a sign of belonging yobono oyotebirenga ono noyone otolinere yukubaka
kubeka barebeta wameweka pete umusacha obuchaka kubekera omumini kero kwamuoniri nero okubekera mukyoko bakoiguru kwabe anocho kwabekire eyero ninga nero tanga kubeka okay sasa ine net maweke da maweke haya ina wa maite na wachi kurusia toko ane ngechaleke maere obanyore bwe tafiri umane wate gas chumara paka ejo very good one umaite karo yo tanga zirimo aya no yoye evan nani wana ipa kumanye epimi ya ATM na eva no yo oko ira matoko mugonjoro na oko matenya kia stone ya resist kia bano no yo mari ndaka amen oina la grita ko kwa rumbo kwa mailito mandasi akalia nebia bano okanyara yangire abachi kogore ngane kubeke abayiboli korangia bano ndagete mutene nawe mwakubicha ya mana barabu elinde tokora ninaini zukinge birogebi abana amulenza akaruo abayiboli nchungu babire kurumwena na babire kurwa ndo tena maegayo eno suki keroge kisuki ebiroge bisuki abayiboli akongo chibichano abayiboli kabe babire mwina na babire kurwa kebusiye kendo chekukwana na bakekuibeka yako urume odomo imali oye bera hano imali abayiboli kabensi ngo ebijeye ene bija yabene sana ebije ina betegete kutoka sobukaro na ene tegete kutoka mwabo wikile yunge aliyo sendiche likotige tata orone okay onye kwaba akiri chimatron chiri cyabaga ngaichi matron zwayo abayiboli kana mwikaranza matron zibalia matron zibayo abalisi balimora balisi please abalisia ayaka bali baro manyamba bere that is okay matrons ina bantu mumaite kimoko kora kabekuru muinali kabekuru muina bate matrons bakolire bicha yabo abalisia abalisi please abalisi bali mwacha I could wish maba abalisi boka kwanza sengenja sayarake nyabatiko ni baro na baro bamanya gute ona matrons ngenda mu okole bintu bine elders please can you join them Chobicha chiwa kumo umachione chinyinge ego mubasa kukumingwa kumali chibicha paka magoye abana bwa balisi baro ndangondora batiko ni balimura eno bono abalisi nyamwakoliro yanda mwikaranza abadiko ni balimura deacons abadikon nabwo ababuka baake tata kora aba murabali bamachi asinyange ngayibali amurabali menya kukomenyoka kaniyo rani mumanyenga chikwaya nkiratera ekene kiorokereri nakora chikwaya ngotera chiri reception yimanya guchako nuko mwaje mubasa kwaya ligenteke
amara bali ba machi akunge bichabu nalio yara chikorora munasimama nyuma igasama bagali na omugotenera ogotenange akimo bairugete okay ego okay anya kwa bakire igombuya n'abaiseke bali mu amachi ng'aimuri kingo kya kubatana abaiseke baba murabo abaiseke bali baba murabo na ubu kantageta anya ndina bwata sagarango mwagukira omuntu nepea yaye lakini bona tigaba sacha abagende sacha gende abaiseke na inute nangabo iseka batata na umwe abaligeti baragete bale buyo kabisa abaiseke aba balenia aino tena umwe akwibicha yamo abana bagushikodi abiseka aboka bali babwata abantu babo boka abandi squad na style bamwe nge biche iko semba y'ubugoro umanya abana bamwe abo yonde mbara abange lakini kibicha chinde kira kubadai. Thank you. Ono inogenda mu karanza ono nainche ngake ngeyemo ngainche na wata leti nyange thank you. Okay, master of ceremony, please. Manchere nsabe ote akoba elinde nyange yona koye onchi abune erabe yasamu ya oba kunanda ko banane toikiro mali bomo yegoyo bone kere bintu bindu biragendere obenya sai we nyange we kayata bokire tosabira si Yesu mutoria. Amen. Thank you, Pastor. Thank you, Assembly Memi ya wakorire tiangonda ra ese meringa ye na nomongino njwa abana ba mwabukaro bandi bali baronjwa myaka gocha bwango ndabara banyawala ebicheyo abana ba mwabukaro abana bana ba mwabukaro nesemo. Thank you. Abana ba mwabukirifu bana ba mwabukirifu nigo nechikasi ndichonso abana ba mwabukirifu bakuluko abana ba mwabukirifu bonse abana squad ingo na nasi ajakire ingo squad yo ndi mubwate siyabu kati ko kwana ni ahengo sadi ore mabo ko wachigo sadi. Thank you. Wikirabo rabina tigres tengo na robalia kwenye wako na wikiri pegas waikira segati yetu walia kwenye wako na wikiri wegas waikira segati juna ino ase bicha yamo. Thank you kora they are on the way coming ono de muy saranse lo vino biche gocha
Thank you. Bona oswatore ensembo ende yebyewa. Tutara ndase byewa chikwaya chitu bona itede chitere tuchakire kwaya kiendege. Kiendege church choir. Come for night time. Kiendege kurwa OCC. Kiendege kurwa OCC. OCC kurwa Choirs. Choirs kurwa Macedonia na chinsie kule. Iwo kiendege da mwikira wiki gento kina. Iwo otera kurmono gotera kana kubeka ange erinde koberanga. Abu ne kwaite ya kiendege byomona singencho moira ribaga yokoranga wikamoba ndogotera wangu Ndoa yenu iwe ya furaha,
Chiango chia Wycliffe ne chianti chia Wycliffe lekera ini amwa kubicha. Chianti chia Wycliffe ne chiango. Thank you Kendege. Nuse diabu marengali abune chiango ne chianti chia Wycliffe. Ekero omonjo centro kuna goichoka. Utakwenda chinse mechons gotera ebichayeta nali turarua. Go Mogonchoro Central, welcome for an item. Please answer, thank you.
zamani hata sasa. Ni takatifu tuzitunze, tuziheshimu milele yote. Ndoa Sabato ndizo zawadi zilizobaki hata sasa. Ni takatifu tuzitunze, tuziheshimu milele yote. Ndoa ni ishara ya Yesu Mwokozi, bwana harusi. Kanisa lake ni bibi harusi. Karamu imeandaliwa. Ndoa ni ishara ya Yesu Mwokozi, bwana harusi. Kanisa lake ni bibi harusi. Karamu imeandaliwa. Ndoa ni ishara ya Yesu Mwokozi, bwana harusi. Kanisa lake ni bibi harusi. Karamu imeandaliwa. Chiantire chiango chia karo nchuo cha naini moyo lebi chayamo kero mo genara ulio gosoka rafiki ya Wycliffe Njwango wocha kero chiango ne chianti chigo cha singi chibicha no mo geni ulio gosoka na nchuo cha ason onyora ni biche yo elinde okwane statement omnyoka sogo chinatambe Njwango chianti chiango chia karo ekero choyas kuna goichoka choyas jugo iga karibu mwenzetu umetoka mbali. Kaongea statement moja hivi apatiane zawadi akimbie. Karibu hivi. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa nafasi huu nimeipata kwa neema ya Mungu. Nimekuja ili nishuhudie harusi ya rafiki yangu hapa. Vile nimetoka kule Chepsion, jana lilikuwa kanisa langu, nikamwambia kanisa nitaenda Kisii nishuhudie harusi ya rafiki yangu hapa. Ndiposa lilikuja asubuhi, nikakuja mpaka nikaenda hadi town, nikarudi, nikaja mpaka hapa sasa. Nikafika ijaanza kila kitu, na ninashukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali na tunaenda mbali. Hii ni kuanza mpya, safari mpya. Uendeleze na Yesu, kaa ndani ya Yesu. Sababu ukikaa kando na Yesu, Yesu atakaa kando. Ukisimama na Mungu, Mungu atasimama na wewe. Jamii yako yote. Ninasema tuacha Mungu awabariki na kanisa pia. Pia kwa mchungaji wenu ambaye amewaunganisha, Mungu awabariki na wainuliwe katika jina la Yesu. Mbarikiwe. Amen. Simama mpatiwe zawadi. Karo simama juu. Yo ni zawadi napokea. Thank you. I want wapatie zawadi wasikie kwa mkono ukipigwa hiyo picha. Thank you so much. Choyas, weka wimbo. Kanisa lake Kristo, ujana
kanisa lake Kristo. Leo twashuhudia hawa wawili kuunganishwa, ujana wenu kuaga hapa kanisa lake Kristo. Ujana wenu kuaga hapa kanisa lake Kristo. Twawaombea maisha mema na mibaraka, furaha tele, karibisha wageni nyumba yenu na itakuwa ya kufana. Twawaombea maisha mema na mibaraka, furaha tele, karibisha wageni nyumba yenu na itakuwa ya kufana. Sasa nyinyi ni mwili mmoja, wawili mmeunganishwa. Sasa nyinyi ni mwili mmoja, wawili mmeunganishwa. Huibomoa nyumba yake, bali mke aliye mjinga huibomoa nyumba yake. Mke mwema wa busara huijenga familia, bali mke aliye mjinga huibomoa nyumba yake. Bali mke aliye mjinga huibomoa nyumba yake. Twawaombea maisha mema na mibaraka, furaha tele, karibisha wageni nyumba yenu na itakuwa ya kufana. Twawaombea maisha mema na mibaraka, furaha tele, karibisha wageni nyumba yenu na itakuwa ya kufana. Sasa nyinyi ni mwili mmoja, wawili mmeunganishwa. Sasa nyinyi ni mwili mmoja, wawili mmeunganishwa. Twawaombea maisha mema na mibaraka, furaha tele, karibisha wageni nyumba yenu na itakuwa ya kufana. Twawaombea maisha mema na mibaraka, furaha tele, karibisha wageni nyumba yenu na itakuwa ya kufana. Sasa nyinyi ni mwili mmoja, wawili mmeunganishwa. Sasa nyinyi ni mwili mmoja, wawili Macedonia pia ndio match. Nekera baigwa chance bicha. Macedonia pia kwa match. Mmeunganishwa. Thank you, Choyas, for the wonderful song. May God bless you. In Macedonia kuruo nyachichine rego tokorera tochake byegwa abantu ngare bagucha abaigwa bawikirivuka imure chuko jana ni monyala kabicha kamo abaigwa tirina bwangu wale wadogo uko mbele.
watashuhudia harusi takatifu ya hawa wawili wanaotimiza ahadi ya Bwana. Neema twawaombea muishi kwa amani, ni baraka ya Bwana iwafuate milele. Leo twashuhudia harusi takatifu ya hawa wawili wanaotimiza ahadi ya Bwana. Neema twawaombea muishi kwa amani, ni baraka ya Bwana iwafuate milele. Katika raha mpendane, katika shida mpendane, rekebishane kwa upendo, naye Mungu atawabariki. Katika raha mpendane, katika shida mpendane, rekebishane kwa upendo, naye Mungu atawabariki. Noa si kitanda cha maua, changamoto zipo na mawimbi ya ndoa pia yapo. Sijapo shida, mvumilie katika Bwana. Maombi yawe silaha na ngao kwenu milele. Noa si kitanda cha maua, changamoto zipo na mawimbi ya ndoa pia yapo. Sijapo shida, mvumilie katika Bwana. Maombi yawe silaha na ngao kwenu milele. Katika roho mpendane, katika shida mpendane, rekebishane kwa upendo, naye Mungu atawabariki. Nachichi kude vitambaa chako maji na nguru kurari gocha. Katika shida Nachichi chachi kwaya. rekebishane kwa upendo, naye Mungu atawabariki. Katika roho mpendane, katika shida mpendane, rekebishane kwa upendo, naye Mungu atawabariki. Getine kino getie kemo ke mahaje bahasmi ka chako maji ko chiano utri bogo wo jega mo yara kana riba ngora. Harusi wetu twawasherehekea, hebu kwenu upendo huu. Hongera, hongera maharusi wetu twawasherehekea, hebu kwenu Yes, sir. Ndio weka mago huko. Harusaje.
Thank you so much. Macedonia Church Choir for a wonderful item. On stage is Nyachich Church Choir. Nyachich Church Choir na leo tusike yege ndeke chamatera. Toswe biewa. Thank you so much.
Thank you so much. Chisechi wakwatire byewa. Ko tutarasoe byewa abarandi bara asigatie ito. Murandi Sakaria yole. Sakaria. Pastor Peter Mainga, welcome. Pastor ngo kwa na statement moiga Pastor Mainga kwa na statement balia kurusobo karo moichoka singi byewa balia kurusobo karo moichoka singi yebyewa. Thank you, Pastor. Welcome. Okay, thank you. Thank you, Master of Ceremony, for this opportunity. I want to thank God because ngorani nyasambi ya mone kiagera ato irili bageli lero toje kushuhudia enyangi ya wiki amona karu na migire mono sana lakini gendongera kama kiagera na jase nyangi ya wiki today na korete nyangi mwaka 2001 na dinanyomete nenga kile kenango kole nyangi wiki alengo mosini sana lakini wiki agasuna nega alimba kese na ajete nyangi na ndaga suna nega alikoirana na in fact ngende kiu yankunire nande nabongende ya komwenyuri botambe nga wiki wikonyu ameboronge ngamusukuma ngamate ya wiko akane chombe ngumuruko umwana onera kino mwana minto na togiri omonene litukulia lero ekiagera enganeri wiki achagete karo mosinini yaikirani asoma bwaye amangana na maya sana pastor kwana gaiga nende ko batebi ngase nyomo igendo geko yeteneni mono no bwegeno anya bwegeno mboyo nyoma teo koraki teyo ingana linde neli tali musacha akabayize umugungu no mugungu akabayize umusa yo musacha nane mwenyo linga tuanibere bweli aranjiga koraki nchiko bugoro eyamo gikeitwe bakomutu koraki oere wanegendo kero karo baba buno kogenda nyumba alia amangana basta kwana agaiga tokaga ne gosori okuya galebeki yarengi amangana ali nabare ali serious nande wikobwati igorweta ase wiki igoweko iwere wiki asorwete bono ndede batebanya ito asisenie nyuomo yaba babere abakorere nyangiri tukolia lero tiganya itabe nainwe na mwensi abamwaje goshuhudia litukolia lero mosiseniwe sana bia mono MC. Thank you. Thank you. Pastor. Nagokire konyandi bageri nanje ndabona igwete ngatu chake na inukurumambi lakini enyangi ya murara ndari ngari ya muitunya igobono na bathete ngaki ogocha iga numo na moche iga morole na bageni bagocha watu wa tabaki kanisa lakini yatibana na hata gitengi chebwango yatibana yacha kupiki saa 8 naomba nokora ingi barakora wana 19 agokire nabona ngati misi kabisa abana basani timisia na onate umongenero baganiria mayamyo akagucha segete igo tigamba kwani mbija mole na rore sana wikinga abasani na bange na ndi nyange na bayange biya twanyole pasa nkole ireiga nero na motebiri na yegenda igorende nabaganiria maya nje nagokire na yumire ibana ita konyoranga ya ikirika na nde singo yetunya gutika igono twabaganiria maya timbwa tia mange na watu angote banga no amejambe ya chire mengi nese ya singe njobole meru achiro bonke yani rendo butaka burenze rero bano twachariri mono ebintu kibese nyumba yane simiyane mugondo ni gitanda kiane chianga chiane lakini yo mumenyete nerere liguri isi nini ora akiro gori bikuru de milioni mbikote nga kwara mbekire mbiya mono akina inje kwangorete mbikote mbiya mono motuga chingokeri 10 chikote mbiya mono
omuntu uragote mbia mono n'uyu murine aragote ndero mbia naragira oro tie bintu ebie bire magega oro twabya chire chiragete kyaro gweta n'ukunge chibese cyane bintu byane ona bire gatia naigekora mukugu montakwa kuyu nduru tachonga ki nga yani ibintu byane ugusalia n'uyu bamenyerere myaka 30 nga igeto kikwike yamena kyakuru kikiaye omuntu bamenyene 30 nga osiriri guri umwaka rutacho kimtari okukumi tigantigere igo wi dada lakini kwa igo ngotera nali boy wetesa bora bintu bide bijaga tiangenge kwele yani tiga na men TV yani ainga jogwa atesi tamos yenene twa uri jiri kusa tuno monto muri tiga yate gichere tatika iga kere tamos mo kanya jira kino nyore kare jino nyore koni wato kumino bora biamo na ga kiri ndisa retita. Thank you pastor, thank you pastor. Kuruswa bakaro tena ekarangole ta madam sio madam ncho tena kuruswa bakaro bekereni ya ne sawadi chino madam spora amra bari ba mashika imore moto kwatre biyawa tiamo na seriwa bana banyasai na bakwa nimbye muri mwensi byamuri nainde twago kirase nyangi yabana abaminto nesaba seni egento keragere nyangi ino etenene no kumwigana Nyasaye no komenya sogo saba na gukora emirimo yo munene ona no mwakore nyangi nabogose konyanta bako batenga amatemu abana bono bakora nyangi ino munyerende nsaba konye nainde byamuna sincha mangana manga akoruchi kwaya byamono nsaba seni inara ko batinja sengencho wikilifu kwa ndigi mpaka nyomba nsago seni nenche nabwate bagara kinda banalirige. Thank you for the chance. Thank you madam, thank you and welcome. Twasore byawa kurusaba karo mura bari bana tena barra matching squad ko rwa makoba ali uchialia mubeke abana bari garwabu mokoba uchia ba tenere goro bono tenere goro tena linde muri sibwe byebyo Ombuna ngayaje wana waje. Ombuna. Mara mimi nataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi. Thank you, thank you. Kipenzi roho yangu ndio huyu hapa leo. Thank you. Abana babiri. Shango chanti abana bamu abokaro. Nabu abo bale raini bagate abanga bate tukuganeria abamintama ya uko singo bana Thank you. Kurusaba karo once bari rusaba karo ncho bari kurusaba karo once ncho tukwensere tukoria lero asamaya babere nasati yana kubasinia Kurusaba karo nyabairire nishike mkono kurusaba karo nyabairire wewe ndo kila kitu baswande nsemende kurusaba wiki usaza ababiri ba wiki na baba tangana cyanga kimana kubati. Thank you so much. Iba twasore saba wiki ababiri ba wiki abana ba mama wiki chikaseni onatopendeza na ino so ere nya sengencho yokurwe byewa yokubaneria ababami tamaya twasore saba karo family yabo family yabo mekusanyika hapa kutuweka pa. Thank you pastor soko bigereria wocha sengencho nyankie watu wasere saba nyanya wocha sengencho nyankie watu wasere saba nyandiko family yabo nyandiko wana wa mwa nyandiko Kase ni bari bakorana bamwabo Bwana chisa na chichi byamono wanasi muganira amayanga mwana minto byamono erege ntegana gakora bwango iga byamono nyasati abasenia yuko wapi oni tulifaendana yuko singo hapana
wapi tujue unitaendana. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Wana bamwabo Carol wiki wago cha sentire nkiyemono abairi n'abasani ba Wycliffe ncho so era ni abo ni mwese wana nywera ni abo mokubanira amaya mokubasabusa mokubadebyanga byamono yasati abasemye byamono so much. Thank you so much. Thank you so much. Ni siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu wote, wetu ni kitu. Thank you so much. Thank you so much. Leo na kesho. harusi wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Maokora kwa tama kwa kwa sio kwana. Kwana ngoma maokoro. Thank you so much. Amagana mayomono. Namagana mororo. Oima gokuru mwabo. Omongi bwe monto. Igare na kanyimba kaya. Abona utachira ngora. Kila maguta mbya mona sana. Asante kama. Ebya gombe kana kwa twandira kuba byawa mongera bano suka. Mongera gado sarancha wano. Shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Thank you so much. Thank you so much. Bachiro mia. Hachipaza nichazi achi kabisa. Shanga shule kumechali kabisa. Kwa Amerika Jamano.
Thank you so much. Thank you so much.
matrons kaba bangu bono erinde moto endagire ituragire matroni rete endagira bwangu endagira abayambanire timoboa endagira nibo yambanire timoboa mubase kuoboa amangana nyandika koretera makong igari getiketa ringe karosi endagira nene endagira chachire mesa nene bono nkuragira turi binu bono turia abana bali bakuba bali kwa gundagira iyo onye komete ko kwanore endagira teyo siku yetu muhimu, harusi yetu uwepo wetu ni kitu, wetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho. Harusi maua, nari nari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Mama sana tunacheza, wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu sana harusi. Haikuwa rahisi tufike kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na pongezi, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Siti, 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 sana mwisa kuri ndagira ya ikiremesa bono tu yariranya sokuragira ndagira na beri mari dati buna banyine bari mari dati smart sana ebatorose ni ndagira nyingi bamaite nabange turi nande bamaite ndagira ngento tuyuta iga wiki na karumbi yamana sana sokorose ndagira ngira bono ngo sabatori smartphone timatinga mwabere tijari tosabe tutake kuragira ngosaba tore ninde tutake kuragira mwoni ngo kwana nande kero tungusabaye tosabe tatu itore gurumbi amana sensei mbyamana singa ichomi umwe ngo manene gwenyangi tubate asiri tukuri rero mbyamana singa incho abayiga babiri batorose iri ndagira eito gukuria sisi chiga nabatu asabira ngo maneka batu barira niri munyiga kwidagira bane bunujuiga amaneka tukuri ndagira yiga nya site twagaje nande twasabira kana bari babandi barengera tiko kora umuyugo ngo bunayiga bo kore umuyiga kwenyangi nabaru basisini nabaru wike kanenge kina baru banyaka babwikirani boneka tukuguragira twasabira bamanentwe ugwanja ko kare kastore twasabira asiri tereso mutoria amen chimatro ngono kababanga sokoto tebi ndiko ninsukiria bana abwegera ndigera bwaturiye basuki kabisa wala nsema abana basuki wake kyagera ndagira nkora bwatwere abana bayikaranse bakuragira mayikaransa abana bayikaranse nari turari ndagira byaso mu rubiri bona chimatro niko tatayibara na kibago cyaka nyuma tutarachaka kuna keki twariganiria abaibo report sites tinza motionzi moja goja motu aigeke oke inongero abaibori ba sokire ange gocha kubwato ndagira abaibori ba wiki basuke baye gwindagira bakwira nyumba ekiagera agamba kunyenyara kuyiri byamana sana
mana baseni kara mu guchikuragira bona ndi ni gotoko chaba ibuli bakaro na baruba skange elinde baere ligwendagire yiga bagwika nyumba nalili bagotunanga umwana endagira arosi ni nyansu byamuna sana mana baseni byamuna sana bona chinse chiga bono karo na wiki ngo tunakira bari ndagira ngo turugira bari batoereri basukiyange skanga singinchu ndagirera gwika mu bwaterane bunere nyingi gesuguri nene gwika mu bwaterane naje ndagire yo era ruriko Very good. Amangana kabisa. Okay, kienengi. Okay, kale kwa kale kienengi. Noma wakora ni yeye ayemo mileta yuko kabanza raigo akinera tigambo igo. Akili tisri. Ndio. Aje baki. Amangana maya sana. Very good. Biamona sana. Eke kiege chanchire uya igwata jikara chingi. Solo chenga karora ge yo muga karo muga kota birenga mongira tago chakabaiga. Nero mugo tiringo tigango tare makaro after igo tire. Nade maravi ba kwa next. Koragiri bare abarange na barabu neighboring bari barange na barabu ko baragiri bare bari barange na barabu ko baragiri bare koragiri bare abarange na barabu biamana sana endagire ne nyansundoche mu abo endagire ne nyingi ko igotamore nukanyeka Chongo nchari. Abana baturiye n'abaturiye tubiya iwo. Asile korona kabiko yaba sasa Shapata wangu kipenzi kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo
namtambulisha kwenu. Uko singo bana, shamba uko wapi? Uko singo bana, shamba yuko wapi? Yuko wapi? Sauti kidogo, sauti kidogo. Mount Kenya. Ni wandora atambuka. Kuna kulina tori gitunu kingora ngora. Mara gina ngora mabosi musi agakeke murai go murai go. Abana bera sira isala kwa murai keke. Abana bashikuru wa. Wewe kuimu kata kwa wewe keke. Nenda ruchi ndugu simoka. Ai bakaro korense biyiga bara ikiriga. Bana muchima trondwatiro raso kubanga abantu bande ndage. Simatiro babatiro asokubanga abantu ndage. Simatiro ndwatiro asokubanga ndage. Ngiya. Ndagereje na moisa kwenye digereja na bego kwa moyo. Chisani ne chinyingi. Chisani yokoranga. Nabatura base ku improvise chisani. Nje to achakira kwa raiga. Amangana moya sana. Bona chaka. Ushike mkono kipenzi. Kwangu wewe ndo kila kitu. Wazazi ukapita moyo wangu ukapitisha na pasta. Abana baikaranse baye kumorangora. Abana baikaranse baye kumorangora. Abana baikaranse baye kumorangora. Tukitembea baikaranse baye kumorangora. Tukimbe pamoja. Abana bora pamoja. Baisi sana yiga kulikira abana. Baisi sana kulikira abana. Abana keke. Umulisia enako ebyago ntega ndakala kuruga kirosialia nimere mike kirinde ebyago birawe maya abitiro chabu Abana bari bataranyora abana bari ebyago birago kirosialia hari si abana mbago itagabo bari bana ebyago toskoro kirosialia gange ndito bayari ebyago biamano abana sana socha Vera kormoy ke dekne yo karan vera kormoy babe amana batire bocha biamano abana de mo bero churari mo vai sikeki abami president family nere gocha sabi ke ukiaba mwata yo namuze ko batabinga karibu asengecho family president basike chimoinari naranje ke kitinabeka muno baba sako kuna omona sauti ga ari abana siko chimona nuka tiga iga rinda bayo
bagani bari bagwetaga cyane kewe kyabo tutambuke moino abana bari suka kuruga cyane wano murisya. Thank you so much.